Krama Hindu Banjar Tangerang ngamargiang upacara puja wali kaping 50 daweg rahina Saniscara Kliwon wuku Krulut. Ring pamargin puja wali galah mangkin, krama pangempon kaaptiang sayan rumaket saha karumaketan pantaraning agama mangda taler setata kakardinin. Saking sore kantos wengi, krama Hindu sajebag Jabodetabek pamekas krama Hindu Tangerang rauh pedik tangkil ring Pura Kertajaya Tangerang. Pamargin upacara puja wali Pura Kertajaya kapuput Ida Pandita Putra Made Manuaba. Pamargin puja wali taler kasaksinin Ida Betara utawi pakuluh sane kasungsung ring samian pura sane wenten ring wewidangan Jabodetabek. Puja wali Pura Kertajaya Tangerang kapakelingin satunggal rahina Saniscara Klurut ngenem sasih apisan. Silih tunggil juru raksa puja wali Bagus Sapta Temaja maosang, malarapan puja wali ring galahe mangkin kaaptiang prasida nincapang karumaketan pasemetonan krama Hindu ring wewidangan Jabodetabek. Memperluas persaudaraan sejati di antara umat sedharma. Nggih, Basudewa Kutumbakam. Nggih, nika tema yang diangkat dalam kegiatan Puja Wali ke-50 niki. Kegiatan niki diambil tema nika tujuannya adalah terus memperkuat talinan persaudaraan di antara umat sedharma, khususnya umat Hindu yang ada di Tangerang, Jabodetabek, dan sekitarnya. Ring pamargin puja wali Pura Kertajaya Tangerang galahe mangkin sampun tegep madaging Candi Bentar ring ajeng pura sane sampun puput kaplaspas sadurungnyane. Parindikan puniki nyihnayang agengnyane karumaketan krama irika. Silih tunggil sepuh krama Hindu Tangerang I Gusti Made Mas Bintara maosang, rumasa bangga antuk sampun katangiangnyane Candi Bentar. Selanturipun majanten patut kalanturang antuk pawangunan SDM krama Hindu malarapan pendidikan. Saya merasakan sangat bangga dengan perkembangan ini, dibangunnya Candi Bentar luar biasa rasanya. Perkembangannya pesat kalau dibandingkan dengan dulu. Saya sangat bangga dan bersyukur kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa sudah mampu mendirikan Candi Bentar ini. Yang kedepannya saya pikir pembangunan fisik kelihatannya sudah banyak, sudah cukup. Tinggal nanti pembangunan dalam bidang mengisi fisik itu, yaitu pembangunan jiwa, pendidikan dan sebagainya untuk menghadapi tantangan yang akan datang. Saya pikir pendidikan sangat penting, baik anak kecil maupun dewasa, sama orang tua. Silih tunggil Ketua Yayasan Widya Kertajaya Tangerang sanes pisanan pinaka Ketua Pembangunan Candi Bentar Ketut Jono nlatarang, jagi ngwangun ruko pinaka waralaba saha bati sane kapolihang jagi kaanggen majeng pamargin parikrama ring pura. Yang mana pada hari ini di dalam Puja Wali yang ke-50 kami juga telah membangun ruko yang mana sedianya itu sebagai waralaba. Seluruh hasil ruko itu akan kami pakai sebagai dana operasional kegiatan pura. Begitu juga Pura Kertajaya Tangerang ini kami buka bagi siapapun umat seluruh Indonesia maupun di luar Indonesia yang misalnya kemalaman, yang tidak mendapatkan pesawat, kami harapkan untuk mekemit atau menginap di Pura Kertajaya Tangerang. Karena pura ini kami sudah siapkan fasilitas, baik itu tempat tidur, antar jemput, maupun tempat tinggalnya. Saking Tangerang, Banten, Ketut Sumadiasa nguningayang.